Herkese merhaba, bu sıralama karakterlerin güçlerine bağlıdır. Ona göre yorum yapınız. Teşekkürler. Evet başlıyoruz canlar. İlk olarak Amber'den başlıyoruz. Amber ilk çıktığı zamanlar aşırı popüler ve güçlüydü. Ama şu an dengeli bir savaşçı. Çok güçlü, özellikle de ultisi ve hiperşarjı güçlüye girer. Bonnie, Maalesef ki şu an metada değil ve zayıf. Chuck, Sadece sıcak bölge ve soygunda iş görüyor, zayıf. Gray, Güçlü bir karakter, daha yeni hiperşarj geldi. Lily, Çoğu kişi kesin güçlüye koyardı. Ama çoğu karakterle boy ölçüşemez. Bu yüzden dengeli bir savaşçı. Lola, Eskiden güçlüydü, şu an dengeli. Normalde nefret ederim ama adalet var bende. Maze, Çok abartılacak bir yönü fazla yok. Dengeli bir savaşçı, aslında 3000 vuruyor ama oynayabilmek lazım. 8 bit, yavaş olsa da güçlü bir karakter, ultisi iş görür, soygunda gidebilir. Barley, Bir sürü topçu karakter geldi. Şimdi bu karakter onların yanında altta, dengeliye girer. V, Açıkçası çok severim ama dengeli bir savaşçı, canı biraz az. Belle, Aşırı güçlü bir nişancı, bence çok tercih edilir, güçlü. Bir güçlü, özellikle sopasıyla savurması, seveni de fazla zaten. Val, İyi güzel ama abartılacak bir yeri yine yok, metada da yok. Brock, Klasik dengeli. Bull çoğu karaktere göre zayıf kalıyor. Buster, Harcanan karakter, güçlüydü, daha fazlası lazım. Buzz, Bu karakter bence dengeli, kötü de değil. Byron, En nefret ettiğim karakterler arasında ama güçlü, işe yarıyor. Carl, Bence dengeli karakter, bencesi yok, hatta çoğu kişi aynı fikirde bence. Charlie, Çok oynanan karakter değil, zaten klasik dengeli yine. Chester, Güçlü karakter, birden fazla ultisi var, efsanevi olmayı hak ediyor. Colette, Soygun karakteri tam yani, güçlü de zaten. Ruffs, Bizim millet oynayamadığı için kötülüyorlar ama aslında güçlü. Colt, Bence güçlü çünkü özellikle seviyeyken hiperşarj deliyor geçiyor. Cordelius, Güçlü bir karakter. Bazıları zehirli diyor, onlar ne yaşıyor bilmiyorum. Crow, Güçlü karakter. Bence hala oynanıyor, biraz eskidi ama olsun. Darley, Efsane karakter. 2 ultiye çıkarıldı. Şu an metada zaten. Belli yeri. Doug, Direkt çöp, bir halta yaramıyor. Draco, Aslında kadar kötü değil ama gene oynanır azıcık, küfe koyuyorum. Dynamite, Zehirli topçu ama dengeli, yalan yok, nefret ederim ama neyse. Edgar, Ya bu karakter hem zehirli, hem kolay, hem abartılıyor, sadece atlıyor. Ben bunu nereye koyayım ki ya? Bazı takipçilerim kesin bak iddiaya girelim. Bu karaktere aşık. Ama abartılmaz. Bunu liste dışında fikrimi belirteceğim. Bu karakter abartı sadece. Ems, dengeli sevdiğimde bir karakter ama abartılmaz. Angelo, Kesinlikle efsane, prosu iseniz karşınıza zar zor gelir. Diyecek laf yok. Barry, Bence dengeli, ilk çıktığı zamanlar güçlüye girerdi. Juju, Bu aralar kesinlikle efsane. Çok güçlü, oynanır, metada. Melody, Hem hiperşarj geldi, hem özellikleri iyi, güçlü. Shade, Ben ilk çıktığında aşırı güçlü sanmıştım ama dengeli. Eve, Ne kadar sevmesem de dengeli. Fang, Şu anlık zayıf. Frank, Hem metada, hem çok güçlü, hem oynanıyor, savaş topu karakteri.
Gale. Çok popülerdi eskiden, şu an dengeli. Jin direkt güçlü zaten knockout'ta iş görür. Griff. Dengeli, abartılacak tarafı yok. Grom. Zayıf, en kötü topçu. En azından işlevi var. Gus. Efsanevi, zaten metada oynanıyor. Hank. Direkt çöp ya, oynayan oynar ama onun dışında doğru dürüst özellik yok. Jackie. Ben çok severim ama ne yazık ki dengeli, hatta biraz altta bile kalıyor. Janet. Hiperşarj onu güçlüye çıkardı. Zaten ben bayılıyorum. Jesse. Güçlü, soygun karakteri. Kit. Çoğu kişi zehirli diyor ama bence fazla değil, güçlü bir savaşçı. Bu karakter, güçlü iş görür, iyi topçu, ne kadar sevmesem de. Benim main'im direkti, efsane, zaten güçlü. Lou. Mermisi aşırı hızlı doluyor artık, efsane oldu. Mandy. Ultisi özellikle harika, güçlü. Max. Asla düşmeyen karakter, efsane. Meg. Eskiden güçlü derdim. Şu an biraz düştü, dengeli. Miko. Nefret ederim ama en azından işlevi var, zayıf. Mo. Güçlü özellikleri iyi. Mortis. Mine'lerimden izleyenler bilir. Efsane. Nani. Güçlü karakter. Güçlü, vuruşu engellemesi falan. Penny. Efsane, buff geldi falan. Piper. İyi keskin nişancı. Bu karakter güçlü bizim millet oynamadığı için kötü diyor ama yalan.